ni òun lóyún. mo fọ́ o wọ́n ṣe di start wọ́n tún wá ń kọ oyún fúnra wọn. èmi ká mo sọ ìròyìn kúmọkùmọ ẹyin ló sọ inú dàbí ìjà ló kọ tèmi àfọ Rèbékà adébàgbàjà yìí ni mo jẹ èmi tí mo gbọ́ arúgbó tèótèó tí mo gbọ̀n yá àgbà bí ẹni gbọ̀n wú alápáyàrí ọ̀sán tí bá láàrin òru akérèmí ọjọ́ orí àdàgbàlagbà yìí níbi ọkà sàárà ìròyìn náà ń tẹ̀síwájú bẹ́ẹ̀ ni wòlíì àgbà sọ pé òun náà kọ́ pèsè bí ẹ̀ẹ̀kan ni òun bá alájọṣepọ̀ pé òun ò sì rò tán síbẹ̀ bẹ́ẹ̀ máa gbọ́rọ̀ fún yàn lóyún ó ní ẹ̀ẹ̀kan ló bá alájọṣepọ̀ pé kì í so irú ayé wo wá lè bá ẹ̀ ní ìsìn sáà méjì ẹ tún wá ń dènà ara yín ilé ayé ti bàjẹ́ o èmi kọ́ mo sọ ìròyìn kúmọkùmọ yín ló sọ bẹ́ẹ̀ ẹni tó sọ wípé ọwọ́ ìròyìn náà ní King Infinity Mofiola àti MC Olúọmọ iná sódì ẹni tó ka ìròyìn náà sí létí àròlé bàbá Ìjẹ̀ṣà náà sì ni Sùpòsèré ní oríkọ tèmi ń jẹ́ olùdarí ìròyìn náà ni Olúmídé Akínkúnmi ìròyìn náà ń tẹ̀síwájú ẹ sojú wọ̀nkò bí ọ̀pọ̀lọ àtẹ̀mọ́rọ̀ kí ẹ máa gbọ́ ìròyìn náà gbàù.